Росгвардия Россия национальнай гвардиятын федеральнай сулууспата. Тэрилтэ бэйэ аннынан үгүс салаалардаах, олор ахсааннарыгар биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл, харыстабыл салаата киирэр. Дьокуускайга Россиятааҕы национальнай гвардия биэдэмистибэ таһынааҕы манабылга управлениета уонна бу сүрүн салалта киин куораттааҕы филиала үлэлииллэр. Итиэннэ республика улуустарыгар 18 салаа баар. Үлэ сүрүн соругар ханнык баҕарар бас билиини кэтээн, харыстааһын, буруйу кэһиини сэрэтии уонна патрул үлэлиир хайысхатыгар общественнай бэрээдэги көрүү-истии киирэр. Хас биирдии нэрээккэ үрдүк таһымнаах, бэлэмнээх, толору сэбилэниилээх үлэһиттэр туруулаһаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, нэһилиэнньэлээх пууннар уулуссаларыгар түүннэри-күнүстэри суукканы эргиччи биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл салаатын нэрээтэ үлэлиир. Итини таһынан кинилэр бас билии бары көрүҥүн, дьиэни-уоту, тус баайы-дуолу, атын харыстанар сирдэри көрүүгэ-истиигэ, харыстабылга полиция бары өҥөтүн оҥороллор. Биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл салаата государство сэбилэниилээх күүстэригэр киирэринэн нуорма быраап өттүнэн тирэхтээх уонна бэлэми ааспыт үлэһиттэрдээх, анал техникэлээх, толору сэбилэниилээх буолан барыны эрэллээхтик араҥаччылыыр. Сулууспа ситиһиилээх үлэтин, уопут уонна кэм-кэрдии туоһулуур. Харабыл кииннэммит пууна ведомственнай охрана тэбэр сүрэҕэ буолар. Бу пууҥҥа харабылланар эбийиэктэртэн бары информация барыта киирэр, мунньуллар. Манна хас биирдии харабылланар эбийиэктэртэн кииннэммит пуун дьуһуурунайа кэтиир, суһал сигнал киирдэҕинэ вневедомственнай охрана дьуһуурунайыгар биллэрэр уонна Дьокуускайдааҕы вневедомственнай охрана тутар бөлөҕүн сотрудниктарын ыйан-кэрдэн салайан биэрэр. Салгыы тутар бөлөх сотрудниктара ыйыллыбыт сиргэ тиийэллэр. Быйыл саҥа система «Алмаас уонна трекер» диэн спутник нөҥүө хамсыыр эбийиэктэри кэтиир система тестовый режим быһыытынан үлэлээн саҕалаата. Холобура, «Алмаас» система легковой, грузовой уонна маршрутнай тимир көлөлөргө туруоруллар. Бу система көмөтүнэн массыына билиҥҥи бириэмэ ханна сылдьара көстөр кыахтаах. Тустаах система тимир көлөлөрү уоруу утары үлэҕэ саамай табыгастаах. Онтон «Трекай приток» диэн система анал сыһыарыы быһыытынан сотовай телефоҥҥа туруоруллар. Кини сурун соруга спутник нөҥүө киһи билиҥҥи бириэмэ ханна сылдьарын көрдөрөр. Манабыл сулууспатын үлэһиттэрэ олоххо-дьаһахха улахан суолталаах эбийиэктэри, үп, култуура тэрилтэлэрин, оҕо уһуйааннарын кэтииллэр. Онон республика үгүс олохтоохторо бэйэ бас билиитин араҥаччылааһыны бу салааҕа эрэнэллэр. 1990 сыллаахтан 2006 сыллаах ылла университетна охранаҕа үлэлээбитим. Командир взводуттан аҕалаан солбуйааччы начальник университетна охраны буолбутум. Биһи службабыт үлэлээбитим булаһын тухары харабыллыыр тэрилтэлэриттэн уонна квартираларыттан кыраара оҥоһуллубатаҕа. Билиҥҥи служба техническэй өттүнэн сайдыылаах буолла, качестволаахтык көрөн харабыллыыр буолла. Чааһынай дьиэлэргэ уонна тэрилтэлэргэ баһаарынай иһитиннэриини оҥорор тэрили туруоттарыахха сөп. Бу анал датчиктары баһаарынай сигнализацияҕа холбуур кыах баар. Оччотугар буруо таҕыста даҕаны эбэтэр уот умайдаҕына, биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл сулууспатын уонна да атын бөлөхтөргө иһитиннэрии оҥороллор. балаһыанньаны быһаараллар. Уоту мулларыыга уонна онно дьон баар буоллаҕына, кинилэри быыһыырга, сыаналаах баайы-дуолу көһөрүүгэ бары миэрэни ылаллар. Сотрудниктар чэгиэн-чэбдик кыахтаах-күүстээх буолалларын туһугар нэдиэлэҕэ иккитэ эт-хаан чэбдигирдэр дьарыктары ыытабыт. Сотрудниктар үлэлэригэр туттар көмүскэнэр бойобуой приемнарын эрдэттэн бэлэмнээн буолууга угуйабыт. Ону таһынан хас биирдии үлэһит бистилиэтинэн, автоматынан таба ыталларын хааччыйабыт. Ол туһугар аччаабыта нэдиэлэҕэ иккитэ тустаах дьарык ыытабыт. 2018 сыл саҕаланыаҕыттан биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл сулууспата 5 тыһыынчаттан тахса баһаарынай уонна суһал иһитиннэриинэн үлэлээтилэр. Итинтэн 2 тыһыынча төгүл суһал бөлөх полиция кнопкатын ыҥырыытынан сырыы оҥордо. 805 түбэлтэ ситиһиилээхтик түмүктэннэ, 1200 түөкүнү туттулар. Бас билиини харыстыыр, киһи тус олоҕун араҥаччылыыр, таһымнаах өҥөнү хааччыйар үлэ бу биэдэмистибэ таһынааҕы манабыл сүрүн соруга. Росгвардия тутар бөлөҕүн эрээтэ аҕыйах кэм иһигэр суһал тревога сигнала тахсыбыт сиригэр тиийэн дьону кинилэр дьиэлэрин-уоттарын, баайдарын-дуолларын, харабылланар эбийиэктэрин көмүскүөхтээхтэр. Сулууспа оҥорор өҥөлөрүн туһунан сиһилии Росгвардия биэдэмистибэ таһынааҕы манабылын сүрүн саайтыттан, ыйыллыбыт төлөпүөн нүөмэригэр эрийэн, электроннай аадырыска суруйан эбэтэр тэрилтэҕэ кэлэн билсиэххэ сөп. Үлэҕэ киирии боппуруостарынан Дьокуускай куорат Лермонтова уулусса 23 дробь 1 314 кабинекка кэлэн билсиэххитин сөп. Билсиһэр телефоҥҥут 22 47 28. Бүгүн Национальнай гвардия сэриилэригин службалааһынын наһаа тыҥаһыннаах, ол эрээри улахан суолталаах уонна дьоҥҥо наһаа наадалаах, эр санаалаах, хорсун, тулуурдаах, үчүгэй физическэй бэлэмнээх, сатаан толкуйдуур уонна болҕомтолоох буолууну ирдиир. Тоҕо диэтэххэ, ити үлэ кэннигэр киһи олоҕо, доруобуйата, дьиэтин мала-сала уонна куттала суох буолуута турар. Онон Росгвардия службата бэйэтин сотруднигыттан саамай бастыҥ хаачыстыбаны, чиэһинэй, үтүө суобастаах дьоҥҥо көмөҕө кэлэргэ куруутун бэлэм буолары ирдиир. Саха Республикатын территориятыгар Вневедомственная охрана 19 филиалыгар, ол эбэтэр районугар барыта 800-тэн тахса сотрудник, үлэһит, нэһилиэнньэ куттала суох буолуутун түүннэри-күнүстэри хааччыйаллар. Бүгүҥҥү күн туругунан Вневедомственная охрана службата 6 тыһыынча кэриҥэ эбийиэк, ону таһынан нэһилиэнньэ баайын-дуолун, дьиэтин-уотун харабыллыыр. Бүтэһик сыллар ылан көрөр эбит буоллахха, Росгвардия харабыллыыр эбийиэктэригэр өтөн киирии уонна уоруу тахсыбата. Ол курдук Саха сирин үрдүнэн хас күн аайы 67, ол иһигэр киин куоракка 17 тутар бөлөх автопатруллара төгүрүк суукка устата дьуһуурусталыыллар. Росгвардия сокуону уонна бэрээдэги мэктиэлиир. Министринэ охрана бастатан туран судаарыстыбаннай көмүскэ. Росгвардия эрэллээх уонна көмүскэллээх буолууну мэктиэлиир. Кыбартыыраны, эбийиэктэри, онтон да атыны дьон баайын-дуолун уурар сирин Росгвардия харабылыгар туруоруу саамай эрэллээх ньыма буолар. Росгвардия байыастара куттал суох буолуутун, эрэмньини мэктиэлииллэр.